Nai tongnai lukurok, nongno haino lamsogo The Voice of Tripura channel o. Mo tini chwng yang kaisa kamio sokphaikha, omo gairing hai khe nok, Tripura rokni nok. Hwnkhe yango chwng nukha kaisa borok nok ganti bobo hai, hwnkhe omo hai, hwnkhe. Bai, 29 Krishnapurni constituency no thangnai 5 bosoro norok tam tam mankha, chwngno kisa sa. Tabuk to je a thangnai bosorni kai, thaima to kono manliya. Sudu o nok simi ano rikha. Khungsa hwnkhe a nok rikha kai ano, ang nok tangwi kono rokom khai milai rikha. Twi rok ma da mankha nang? Twi maya ang. Current ma da mankha? Current bo maya, current sanmani khonti kwbang hinwi rijakya. Oh. Nini abo khonti kwbang hinwi sajak ta. Hwnkhe bono nijeno sabai kai mela khai twi kaisa rinai, solar kaisa rinai hinwi khe mela phai sapai man pore. Bo to pai khojbo khailiya, ribri phailiya, khe ang nijeno kol kua twi khorwi nwng tongmani ko tisa kinaro. Oh, hwnkhe phungo thaisa sari thaisa hwnkhe no ang chongkha ta moto twi ma nwngla kha. Ang bo Bormo Soron se phaimani bwla. Hwnkhe or Bormo Soron to Bormo Soron phaimani. Hwnkhe no mo twi maya mo tang khaichanai. Ang nijeno loan nawi kol kaikha. Kol kaikha. Hwnkhe ko no kono rokom sorkar khaichana mano ang tai kono dabi daba maya, tai kusta maya, current sanma maya, twi sanma maya, ang ni rakha tongkha. Ang nini card rok khe, ration card rok khe? Ration card khe to BPL. BPL no. Nini cherai rok, nini cherai rok kono school o, bo school o pori, school bai bwswk sa? School bisi chaliya ko oro Uttor Bormo Sorong ni ko ani Bormo Sorong no pori oi ko cherai six o. Khorok bwswk cherai tong? Kaisa no. Kaisa no? Chwla bwsa. Chwla bwsa. Hwnkhe mo nok khe saboni wngkha? Mo khani bwkrani nok. Oh, mo je tak sorkari nok? Sorkari nok. Hwnkhe mo tak tongma khe saboni? Mo tongma khe ani bwkra tongo. Oh. Mo khe bwsra kusu tong phainai hinwi tang phaimani sorkari nok no borok. Hwnkhe nini cherai khe khoroksa no? Khoroksa no. Hwnkhe nongni Anganwadi center rok tong o gana? O, Anganwadi center kok rok kha kwrwi, ang le tak se phaimani kwtal kwtal. Kwtal bai ko ayang agi Bormo Sorong kai pori tongo. Aro o ani cherai Anganwadi no. Hwnkhe aro ni kheno school borti khaikha. Aro tongmani khe tak to yang Anganwadi hwnkhe to tak oro kwrwi kho. Buphuru bo Anganwadi achuk rijak no abo saimaya ta. Mane yang tikrom da thana kwlaina, yang da thana kwlaina aphuru. Tobo ta khai kunu mane oro kunu kwrwi khe sujuk subida rok maya ta. Phainai 16 tarikh o vote wngnai, mo February ni. Nwng sorkar double engine BJP tei IPFT sorkar khapang no, abono da narwkna muchung na swlaina da muchung? Ang khai abo tai narwkna muchung ya. Ang BJP no haba hamjakya agi. Ang agi to wngkha CPM tongmani. Ang bono haba hamjakya, ano selanda ridi hinka, onek koi phika, ang hamjakya, ang riya. Ang je tongmani abono tongnai, ang tabuk Mothano ri honai. Mothano support khainai hin tongo ang tabuk. Maharaja no? Maharaja no. Bo phas wngkhai, Maharaja jodi phas wngkha, ang borok tongya se chakjak. Okay. Hwnkhe nwng oro raja ni sabo vote bwcha sai de ma? Raja ni le vote bachamani ang khwnaya kho, aswk khe khobor kisa khwnama kai, tabuk tamo Buddhi Debbarma hin khwnao. Buddhi Debbarma no. Ate hini khwnao ka ri honai ang bono, join thang to hini. Tabuk to chini ha sekjana nai tongkha wansarok bo. Dine dine khochor phaikha. Hwnkhe jodi mono bwskangni vote no narwk maya hwnkhe, chwng tongnani teibo kosto wngnai, bazar thang maya wngnai, dekheni bujago, dekheni tanjago, suljago, chwng kunu kam khai maya. Chini borok thangwi kunu support khai maya. Bong borokno se eko kotor kolok officer andolon jotono hwnkha. Chwng taha mana. Okay, hwnkhe chini borok tabuk jodi chini mo rajano horwi mane, bo jodi naikha kai, chini Tripura o teibo kwrak da khai mano. Police rok riwi phano teibo ang khe abo se dabi daba dopha santo hwnwi ma chongo. Hwnkhe amchaini borokno nwng bo hai khe sana muchung mane, bo hai khe koina muchung. Mane bobono nwng lukurokno sana muchung ta? Sana muchung oi ko abono jotono a jaga rikha kai chata. Oh. Chini narwkna bagwi, hano narwkna bagwi, chini sadin khai manani bagwi. Mungko mane borok bai to chwng onek ke sep wng tongkha. Thang tokya, him tokya. Chini bwrwi rok wngko ongkhor tokya bazaro. Hingkhe niji bo wngko nugwi tongo khoboro. Eko Babul Debna, wngko Debna da tamo himani tabuk. Chini Maharaja no tani khenai suri khenai chini borok no bo himani kwlai kha. Bazar ongkho man ya, bazar phai nai gotho Agartala rok hin sai tongo khoboro bo. Hingkhe chwng kiri-o. Chwng ta tharwnai hingkhe bono romna se ang khe bono muchung mani teibo o je sanai bono kutungnai. Bono tabuk romwi se case ulta khai romwi tonna muchung ang khe jelo dagwi. Kebo da bono twi khorang tisa kha bui? Khorang to iko bui saha laio, phone bai phone, phone bai phone khobor rogo khwnao. Mane amtwi khe toning ya bono romna khaina nangnai, ahai khaina nangnai hinwi ma to khwnai tongo. Justice bono jemon khaina nangnai hinwi to salaima khwnao khoboro. Hingkai ang bo amtwi no khaina khe muchung tongo bono. Bo tamni bagwi kutung nana ba? 29 Krishnapur constituency ni kaisa amchai bisingo chwng sokpaijak. O amchaini mung hwnkhe Twikormo hwnwi hinjago. Hwnkhe ang oro khoroknwi chakrano oro achukjak nukha. Hwnkhe chwrairok oro tongbaimani, haiphano borok media hwnwi borok kirijak bai haino khari thangbaikha. Hwnkhe haiphano bororok khoroknwi tongo o jagao. Ang tabuk bongni bwskangni thangwi tongo, bongno kisa ang swngnai. Ang swngna muchungmani khe hai se, phainai 16 no kaisa chongmari wngwi tongo. Hwnkhe chongmari wngnai thang tini o nwng sabno kha phurwi rwna muchung? Ang Motha bo rwnai. Confirm? Okay, chwng khnakha, direct no bo sakha bo Motha no rwnai hinwi. Hwnkhe tamoni bagwi nwng Motha no rwnai? Hamjagwi rwo. Ha? Hamjagwi rwo. Hamjagwi rwo. Okay, hamjagwi rwo. Sabno hamjak? Motha no hamjago. Okay, belai belai hambai. Hwnkhe tei khoroksa chini yango chakra tongo, bono swngnai. Hwnkhe nono bo ang swngna muchungo, uncle, nwng hwnkhe bwskangni chongmari o sabno rok rwna muchungwi tong? Chwng bwskang chongmari ba chwng Motha rinai. Oh, tamoni bagwi Motha rwnai, tam khaikhe Motha nang bagwi? Chini bagwi khaya pha chwng bwskango chwng bohut ta chini pahari borok. Onek joto kisu khaijakha, hanang pinang khaijakha, bujak tokjak wngjakha. Ei aboni bagwi chwng tabuk alada chwng Motha bo rinani bagwi chwng bwkha ma chongthai. Hwnkhe nwng noro chini tang Mothani bagwi sab basa? Tak chini oro Mothani bagwi khe tam hwnkhe bumo? Mohindra. Oh, Mohindra Debbarma. Mohindra Debbarma. Oh, bono norok vote sinai ta na? Bono vote rina kwlai ta chwngkha. Okay, okay. Hwnkhe agio tongnai nongni MLA hwnkhe sabo, Doctor Atul? Doctor Atul ta agi wngkha. Hwnkhe Doctor Atul bo nong bagwi tam tam samung rok khlai kha kisa sala? Doctor Atul ba chini oro ba borok ba bo ba phorai no hap haplang ya, yang tei simi lai thango. Waisa phano habwi nailang ya, guri ya, hwnkhe no bono bo chwng sajai hwnkhe jotono chini jonosadharon jotono sajai tong bono. Oh. Lukurokni bagwi bo kunu phano khaya ta kwlai ba? Lukurokni bagwi chini oro le khaya no ma hino. Bo to school rok rwkha, school rogo bench rok rwkha. Hwnkhe khe Ekolobya school rok khaikha. Hwnkhe tei kubun podre pod bo kwbangma khaima tongo bising bising. Norok bo saida mansa. Tei bising bising khaimala chwng abo saimaya. Bising bising mane iko school rok rwmani tei bench rwma rok, Ekolobya school khaima rok, omo hai rok khaio. Lama rok. Hwnkhe tangwi bono riyang nai se norok? Chwng khe bising naikol ya, jonosadharon naikol ya bagwi chwng riya ta. Oh. Gonotontro bo jon jon rwnai odhikar hai da na? Okay, okay. Okay, okay, belai belai hambai. Hwnkhe ang tei khoroksa chini yango kebo tongo bwrwichwk, bono ang kisa swngnai. Yang kisa naisik khe. Ang bini bihikno. Samni? Bini. Oh, hai se? Hwnkhe nini bwsai hwnkhe khe phainai chongmari o Motha no rwnai hinwi sao, nwng khe samno rwnai? Ang bo Motha rwnai ta. Nwng Motha rwnai? Rwnai. Okay, bubagra no rwnai hai se bwle? Bubagra. Okay, belai belai hambai lukurok, chwng nukha na, chwng oro Twikormo kami amchaio phainai ground report, borok bo bahai uansuk tamo chwng kisa nailaikha, oro sarik sarik o, oro borok mwkhwtwng rok bazar rok phalaina. Nai tongdi lukurok no sewi chini channel o. Twikormo hatini yang phaite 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 oro kaisa lampra malaikha, lampra o kaisa auto bathakjak. Hwnkhe o auto bathakjak o, chwng oro lama lampra o kok sate sate chwng oro khoroksa auto chaloknai chini takhuk bai malaikha, hwnkhe bono swngna thang tongo. O takhuk, omo bo constituency ni under o tong? Mo 29 Krishnapur. Okay, 29 Krishnapur. Hwnkhe o jaga o sab sab batainai wngkha nwng saida man? O jaga o batainai to chini omo Tipra Mothani hwnkha hwnkhe Mohindra Debbarma. Hwnkhe CPM ni hwnkha hwnkhe Sosti Debbarma. BJP ni hwnkha hwnkhe Bikash Debbarma. Hwnkhe? Tinjon mo chini je constituency ni o borok batailainai ta. Tei khoroksa bachanai tongo saida man? Tei khoroksa je Trinamool ni hinwi samani. Trinamool ya, independent khoroksa. Independent, oh, independent khoroksa tongo, abo agi BJP khlai tongnai Doctor Atul Debbarma bo khoroksa tongo. Hwnkhe tabuk oro amchaio chwng yang yang kisa himnai mani. Agi Doctor Atul tongphuru bwswk jora twi tamo tamo develop khaikha amchaino twi? Nini mokol bai nukmano besi mano sadi. Bo to motamuti develop khlai khlaikha, khlaiya le hinmaya, bono tamo khok khoi sai tongnani, khlai khlaikha bo. Chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasani elaka o hwnkhe motamuti khaikha, ai phano kisa sartho haino nukjago, bo bektigoto sartho kisa samung tangmano hai mane, romdi bini bektigotoni bagwi hwnkha hwnkhe bo bini rubber bagan hinwi kaisa tongo, ba bini school rok hinwi kaisa tongo, hwnkhe je bini fund ni torof theke je phaima rok hwnkhe bo ah jaga rok swbai khibaio besir bhag public no rinani naiya, boro bektigoto torof theke bini jaga o no bo swbai khoroch rok khlai khibaio. Hwnkhe athani baksa jonogon rok chajakya wngo, hwnkhe jonogon bai bo somporko khlai wngya bo bisi sak sak kisa torjakma hai. Hwnkhe tabuk khorok bwrwi no bachanai tongo constituency o na? Hwnkhe Sabo phaito togoro sabo bisi phan gwnang kok hinwi man tabuk? Bortomano je nuk tongmani hwnkha khe to Tipra Motha, karon jehetu chini Tiprasa wngwi chwng nangwibo tongkhano. Dirgo din bosor romwi chwng nani 70 71 bosor romwi chwng buini sasono tongmang tongmang. Agi chwng bo jaga tongmani, agi to chwng pura chini sadin hinwi phano chwng sadin chini omo desh, kaisa desh ni hisabe chwng tongmani. Ulo Bangladesh ni borok phaite phaite chwng aphuru o kai, chini raja thwi thangmani yagulo hwnkha khe raja ni bihik Kanchan Prabha Devi bo, bo bini bwsai ba raja kwrwi wngmani yagulo bo saichung saichung bini desh no chalok manani khomota kwrwi wngwi bo aphuru bo Bharat borsho bai ontorbhukto wngwi kha. A jora rogo to chini borok kwbangma ekdom sadin, ekdom sadin Tripura no hinwi mano a jora rogo sadin Tripura no. Hwnkha khe abono tulana khlaiwi naimani tabuk hwnkha khe, nini romdi Congress sorkar phaikha, Congress sorkar phaimani yagulo CPM sorkar phaikha. Phaimani yagulo chini borokno bonchito khaite, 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 khaite chini borok tabuk kwmanani pothe sang sogwijak. Aboni bagwino ani bektigoto, mane chini Tiprasani bagwi hwnkha khe ang je uansuk naimani chwng Tipra Mothano nangjago. Chini Tipra Mothano khainani nango. Ang bagwino chini o elakani bororok motamuti agini tolanai motamuti sisajak no hinwi mano sibaikha. Buki kha, chini bororok butharjak bai kha, toktharjak bai kha, oino bosongni bororok bai. Kun jaga thangbo, kun jaga thangwi chwng sanani bo chini kunu kok najakya, chini sawi bo kunu chini kok phutiya. A korene chwng kwbangma chini buki kha, bukto buk buki kha. Aboni bagwino chini o elaka o hwnkha khe chini o je 29 Krishnapur hwnkha khe besirbhag Tipra Mothano tabuk sak jora twi proloi wngjak hinwi ma hwno. Oh, hwnkhe bwskango sa paithago tong nwng sasidi. Ang khai chini Tipra Motha painai hinwi ma hwno. Okay. Ani bwkhao ni je sondeho, ani bwkhani je asa. Okay, nwng khe tabuk sorkar swlaina muchung na, omono no tongna muchung? O ma, ang kha sorkar khe bokol simi swlaina muchung tong ha. Je kwtal phaimani abo kaham ta. Okay. Chini Tiprasani sorkar ya amo. Okay. Hwnkhe ang bisingo, auto bisingo tongo, khoroknwi khoroktham bukhuk bono ang kisa swngnai. Bukhuk norok le tamo muchung, sorkar swlaina muchung na, omo no omo tongna muchung? Swlaina muchung ta. Swlaina muchung o. Tamoni bagwi swlaina muchung? Chini haba chwng muchungo. Nini sadi bukhuk. Tamoni bagwi? Chini haba chwng chini hana muchungo ta. Chini ha je kwmarore, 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 kwmawi tongkha. Okay. Aswk na ani kok. Okay, okay. Hwnkhe chini Tiprasa to naidi. Belai belai hambai. Chini takhuk song borok sai khenarkha boni opinion bobo hai. Hwnkhe yang tei khoroksa bobo hai dukan no thang tongo. Chini takhuk nang malaikha bo probably dukan rwna bagwi manwi phalna bagwi thang tongna. Hwnkhe takhuk nang kisa swngna muchungo. Nwng khe tabuk je bortoman sorkar choli tongmani, abono da muchungwi narwgwi tongna muchungkho na swlaina muchungkho sakadi? O sorkar de. Sorkar solo targo buduna thang tongmani ba. Sorkar khai da tabuk motamuti wngkono no Mothano mari gana cha. Oh. Bo bole ani bukung bara ba. Thwi bile. Thwi ba bono mari gana cha. Hwnkhe nwng sorkar swlaina muchung sukha ta? Muchung sukha. Okay, belai belai hambai takhuk. Ang bono kisa hamjak tongra kha. Oh, do, do, hambai, hambai. Hambai, hambai, hambai. Nai tongnai lukurok no nukkhana chwng oro borok lukurok bai chwng kisa misa kok salaikha je lama malaimani borok bai. Kwbang kok no bongni bisingo muchungmani khe sorkar swlainani obo hai. Nai tongni se o chini channel o, chwng nokno ma hai khe besar besar je mansa khe nokno phunukna bagwi chwng chai tongnai. Belai belai hambai.